What's up, what's up, my beautiful people? Welcome back to Down a Yard, yeah, man. Yeah, man, down a di soil, yeah. Down a Jam Down. Yes, today I will be doing for you some stew peas. Yeah, man. So if yuh touch down pon di soil, yeah, yuh know, and yuh nuh get dat dish yah fi eat, trust mi, yuh a miss out pon something. You're missing out on something. This is one of Jamaican popular dish, stew peas. And yuh haffi have yuh pigtail fi go inna dat. Yeah, man. So here we now, guys, mi a go dash all some chicken foot inna it, yuh know. It's a different style of pigtail today weh I work with. Yeah? Normally mi cook mi pigtail. Normally mi cook mi stew peas. Mi nuh normally use no chicken foot inna it, but mi nuh know, mi just feel fi some chicken foot inna dat stew peas yah today. Today, today, today. So we a go kick things off and start, yuh know. So guys, make sure if yuh touch down pon di soil, yeah, make sure yuh get some of this thing, yeah, mi know, some stew peas, yuh know. Yeah, man. Alright, so let's kick things off now. Anyway, guys, Ozzy is here, but, yuh know, him tell mi seh mi nuh fi bother him 'cause him have things to do. So I definitely have to give it up to him and respect him for that one, because he is always around the back here with me, yeah? So if a man seh him have something fi do, mi nah fi lef him, bredda. But him seh mi can call him still. But him nah go really stick and stay with mi. Yuh know, him a go run in and out, so yuh will see him from time to time running in and out, and yuh done know when di cold fi ketch, yuh know. Yuh know seh a fi him part dat, so. Yeah, man, stick and stay with mi, guys. Alright, let's kick things off now. Stew peas inna di day, yeah? So we have a lovely pigtail over here, guys. Nuh see dat pigtail a pretty, man? Whoa. I just a go wash him off. 'Cause yuh done know mi a go scald him off first, yuh know. 'Cause di salt, so yuh haffi, it's a must yuh haffi scald it off first, guys. Yeah? So dat we want to do. That's what we're gonna do. So we a wash him off. Drop him inna di pot, yeah. So, mi come light up di coal finish, and anyhow mi fi light di coal, mi a go struggle, yuh know, because guess what? I don't have any kerosene oil. So dat just lead to one thing, mi struggling with it, yeah? Cyaan go bother with dat. Man, they are real fire, man. And him always deh round here so with mi, people, as mi seh, unu always see him. So, respect di man. Him deh round at di front a do him thing a work, so mi cyaan too disturb him, but mi a go call him from time to time still. Nah go bother him dat much fi him go mek no noise pon mi, but mi going call him, yeah, when mi need him. Yup. All di great coconut tree burst and hucks up. I don't know. And mi husband thing dem deh inna di kitchen, yeah. Chicken foot dem fat and pretty, man. Wow. Love dem chicken foot here. Like when chicken foot dem likkle and wissy wassy. So guys, if any of you guys watching us for the very, very first time, welcome to our likkle kitchen down a yard, yeah. Welcome to our likkle life. We are the Myers. And we always inna we backyard, or either inna di front yard, or either inna di kitchen, a cook up a storm fi you guys. Some Jamaican food, yuh know. Some authentic Jamaican food. And dem food yah is a must have whenever time yuh touch pon we soil yah. Yeah, man, if yuh don't have dem yah, yuh a miss out, man. Yuh haffi definitely don't eat pork or don't eat certain things if yuh don't dive inna some a dem Jamaican authentic dish yah. 'Cause once yuh eat dem, dem linger on inna yuh mouth. Mi a tell yuh, di taste. No, we like Jamaican, man, we are di best, bredda. And we a loving people down yah, yuh know. We a loving and caring people down yah, down a yard yah, man. See Ozzy deh, people. Mi need di fire fi ketch, so mi go call him. What's up, babes? Under pressure. And some manly duty inside and yuh still call mi. So who I must call if I don't call yuh? Of course. I have to call yuh. I'm not going. Yuh done establish dat already, yuh know, so yuh nah go stay around here. Don't tell us if yuh don't ketch a fire, yuh know. I know how to ketch it if I have kerosene oil. Or I can use a piece of plastic. But when yuh do it, yuh know it faster, baby, so. Well, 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 well busy, yuh know. And I going on my time. And I'm thankful for it. True, mi haffi compromise. And I appreciate it. But mi make time, yuh know, make time, somebody else make time. All right. I'm glad yuh know. Yuh mean all right. I can't talk to my girl. My girl, weh yuh seh? I give my girl talk. Weh yuh seh? Eh? Bad man a join dem talk deh, yuh know. Okay, sir. Yeah. Run joke wid everything, but mi nuh run joke wid dat, yuh know. Okay, sir. Yeah. I should hear no apology coming from yuh right now. Talk to mi now. Talk to mi now. Talk to yuh business. Talk up to yuh business. Yes, man, I run dem joke, serious joke. All right. Yeah, man, I run dem joke, yeah. So people from nuh see Ozzy roll up paper and nuh know what time it is. Fire light time. Him really nah stay out yah wid mi fi true, cause him nah concentrate, cause mi a wonder when light di paper and a put yuh up a top fah. Nuh normally bottom yuh push it from. Under pressure, brother. Under pressure, mi understand. Night a come. That's why mi a see wid yuh and don't, Afraid of rat and insect, yuh know. And don't bother yuh business, yuh know. Lighting of the fire coal, peeps. So Ozzy just light the fire, so getting some water on my pigtail to start it off, guys. Pigtail dem sensitive bad. Alright, people, unu done know seh mi deh pon di outside, yuh know, dis a mi everything. Like, mi cyaan do without dat table yah. Cause yuh know what yuh want now, so buy di right thing fi yuh. What dat supposed to mean? I don't know. What dat supposed to mean? Why? Take the, yeah, laugh, I saw you rolling now. Take the camera out of my face, please. Cause I don't know why you're pointing up the camera in my face. To see the guilt on your face. Which guilt? Why would I have guilt on my face? You're laughing like seh, boy, wasn't take care of your business. Always. If yuh never take care of my business, what woulda happen though? Tell the people what woulda happen. You'd have gone and find somebody to take care of business. I don't know. Oh, so you love mi come take care of business. I don't know. So people, I finish. And I don't know if I mentioned to you that I'm using a little beef in my stew peas as well. Stew peas? Mm-hmm. You know, Jamaican woman use stew peas fi do with Jamaican man. Lord Jesus, why nuh believe in those stupidness? Mi never seh mi believe, mi only ask you the question. I heard of it, yeah man, more than one time. So several a time. Hence mi go ask you a question now. You believe in it? No, baby. You never use it for me? No, baby. Oh God. Take the camera out of my face, please. Jesus. Okay, I need to go start out my business, yeah? What business? Your business is my business. Yeah, but mi a do something fi more comfortable. Your business is my. Alright, my peeps. So Ozzy seh fire ketch up. Him always a complain. Let me see. Yeah, just the water mi a scald it off. No, you see, no, you don't. Why you doing that? Why you doing that? Show dem a pretty poffies. Pigtail is. Pigtail is. That's the beauty about my wife, you know. She know fi buy quality thing at the store. But yeah. In market, supermarket. Okay, so you ox out the coconut now. Yeah, man. Let me just cut up the garlic first, now, please. I need this garlic to put on my meat. You know, I can't cook my food without my garlic. So I don't need to mince dem up or anything. But yuh like when dem whole? Yes, so yuh can get to eat dem, people. Alrighty. So yuh deal with di coconut for mi now, right? Straight. Alright, so that's it for di chicken foot and my beef. Mi cover this and leave it right over there while pigtail a go and boil off. So two coconut yuh use? Dem likkle, yuh nuh see how dem likkle? And di sun did ting deh dem out. That's two more of dem, yuh know, that I put in di sun. And di sun deal with dem. This is a native coconut, yuh know that, right? Who buy it, baby? Who, here, see di knife. See, yuh want this one? Anyway, yuh teaching mi something. So yuh seh that's a native coconut. Okay, babes. Yeah, man, no worry yuhself. Yuh know everything. Okay. What yuh talking about now? I never hear yuh talk by yuhself. So yuh road. But mi nuh lef yuh, so yuh do di same thing. So nevertheless, Exactly. Yuh will be having coconut. Exactly. Exactly. In any way yuh take it, mi a go eat some. One thing mi a tell yuh now, sure mi taste mi food tonight. Make sure what? Taste mi food tonight. And if yuh don't? Hill and Powder House. And if yuh don't? Hill and Powder House. Mek wi see that now. Hill and Powder House. Mek wi see. Yuh know seh I don't know, but Mommy used to say it too. I've never heard Daddy said it, but I know Mommy say it. Yuh can tell how my mother say it? And mi can tell yuh seh mi experience it, yuh know. Yuh haffi experience it, baby. Alright, yuh tell mi if yuh coulda escape it now. My mother seh, look from when mi a look fi yuh fi send go a shop. All yuh do a ramp. Yuh see mi walk this up now and yuh just a come inna di yard. But mi a tell yuh something. Yuh go spit a ground. And if it ever dry by time yuh come back in here, Hill and Powder House. People, di sun hot. So di earth hot. So yuh see by time spit a ground, yuh see it a froth. So yuh stand up and a watch it spit, baby? Yuh stand up and a watch it spit before yuh go? Mi tell yuh something about fear. Fear turn inna idiot. All yuh can do di thing because of panic and fear, paralyze yuh. Yeah, man. Yeah, that's true. Know seh if that deh spit deh dry by time yuh come back a Hill and Powder House. And what is Hill and Powder House? Well, my Hill and Powder House has some raw thing. Lord have mercy. Oh my gosh. Yuh know mi a talk about. Mi nuh know what is your own, but mi know my own. My Lord. Guys, Huzzy gone leave mi, yuh know. Don't forget that we are on the outside, and when we are on the outside, you are reliable of hearing any sort of noise. Some of those noise, they are annoying, while some are just smooth and easy and just, yuh know. But wi deh pon di outside, guys. Alright, so mi a go wash up di coconut yah now. Sort him out. Huzzy run gone leave mi. Alright, people, so di pigtail deh over here, so a scald off. And wi nah pressure nothing, yuh know. Wi a straight cook everything pon di coal. Wi a bun it up pon di coal yah, yeah? Nuh feel like mi waan pressure it today at all. Dem coal yah bad, dem coal yah bad, bwoy. So hear wah happen right yah so now. Done wash di coconut, so drop in dat inna di blender, and I did not cut dem up, guys. I don't have to cut dem up. Based on my blender that I am using, I don't cut dem up. So I'm gonna go ahead and add some water. Wi nah wait till pigtail done scald off fi do all a dis, yuh know. Wi a go and do dis inna di meantime, yuh know, multitask. Alright. Lock him down. Power him up. So people, just throw off di water there. And a go give this a second boil. And a dash in some water. Cover him up back and allow him to scald off same way. Yeah. Right yah now, yuh know, mi peeps. Wah a go gwaan yah now, a go wash mi peas and ting. Some throw it pon di table, yuh know. See it deh? Simple ting dat, mi haffi just tek dem up back, yeah? And mi love whole heap a peas inna mi stew peas, yuh know, people. Alright, guys, so wi a throw off di next water. Yuh know, a Aussie style dis. Right inna di backyard. Nothing nah waste, nothing nah dash weh. Dat yuh seh? Only di salt water a dash weh. Di man wid di hidden talent, di man wid di skill. I can put him hand back. Oh, yuh shake up di fire for mi. So yuh still want mi get things so nice and proper. Woo, I need a little more coal. No, sir. Remember, yuh a go weh lef mi, yuh know. Yuh a go weh lef mi. Can I? Yuh a go weh leave mi. Can I? Yuh mean can you? Yuh not around here wid mi. A mi alone round here, people. Can I? Where am I? 'Cause I call yuh now, 'cause I need yuh business. I'm only a call away. What? I'm only a call away. Yuh feel mouth too sweet, yeah? Always there when you need me. Woi! Especially when you need me the most. Talk to me. You want a better man than that? Yuh mouth too sweet. That's not true. I can't hear yuh, yuh know, my subscriber dem can't hear yuh. My mouth too sweet. Yes. After yuh have me out so long, yuh haffi tell lie. So, babes, finish sort out di coal. Put on di pot deh fi mi, babes. What happen? Yes, you know what in it? Put it on, and mi a do mi ting. I know what I'm doing. I'm gonna use some coconut milk. So yuh prove yuhself time and time again. Nah really seh nothing, but mi know seh dat can't cook so. Nah run it down still. Can you put on the rice pot for me, please? When the rice go and cook. This have in water, which is normal. This is expected. Long time. And yuh love ask mi bout butter inna rice. You can use a little coconut oil too. No, I rather to use olive oil. Alright, so mi a go strain off some coconut milk and this right about now. Coconut milk blend and a wait fi mi pot how long. Pot a fry. Can't afford to add no water, man. Mi want this fi nice up. Nice up mi pigtail, 'cause I'm going blend it again, yuh know. Go and get another blend. I'm going to just continue to cook it with the coconut milk until I run out. So it's just one blend I'm going to give this still. So I'm going to have another thing. So dashing in my peas as well. Alrighty, I'm gonna put in here now too. Mi belly bust later. Alrighty. People, see weh mi a talk bout? And dem ting a mek mi can't have flat belly, yuh know. A dem ting a mek mi nuh waan go a gym, yuh know. Putting in my beef as well. Adding my beef to the pot, guys. So why yuh a dance? Why yuh put dem a rock? Mi belly full, but mi hungry now. Alright, I'm not going to put in my chicken foot as yet. I don't know what chicken foot stay. I don't want it to mash up, mash up. Yuh know, we want it fi eat, so we don't want it fi mash up, too mash up. We want it fi soft and tender, fork tender. Yuh know, as you're talking about soft and tender, now, baby. Yuh know, we love our children and we have a tender spot for dem. A brilliant idea just come to mi a while ago, yuh know. What is that idea now, babe? So just buy KFC, give dem now. We ain't ever ball with this. But a just one a dem yuh would have to buy KFC for. Alright, so we dash in the garlic. Hear that? Yuh hear that? That was my belly. Baby, stop. Alright now, guys, so I'm going to cover this and we're going to just allow that to cook, take it own time and cook, and from time to time, you guys going to tune in as mi check the pot, alright? Going blend my rest of coconut milk now. See ya. Boy, people, dem coal here nah ramp. Trust mi. Coal here a gwaan bad. Pot a fi ice already, yuh know. Rice pot a fi ice already, people. Rice a bun up. Rice literally a bun up. Wah mi seh? No, sir. The rice literally a bun up, my people. And mi just set it on. So I'm not going to put any coconut milk in this as yet. I'm gonna allow to continue to cook. Alright. So I'm going to cover this back. Alright, guys, so I'm going to add the rest of the coconut milk to my pot right now. So we're going over to the pot, so come along. So I literally wait until all the coconut milk dry out. So as you can see, look at that. Coal kicking. Yup. So I'm gonna go ahead now and I'm gonna add some nice rich coconut milk again to the pot. And we want to cover the meat with this as well. Alright. Yeah, man, so this is it, guys. We are going to cover and allow to continue to cook. Yeah. So now that we add the second serving of coconut water to our pot, coconut juice. Guys, when yuh hear mi seh water, unu know weh mi a chat down. Alright, coconut milk. So mi a go add in mi chicken foot dem now. And we a go just give that a good stir so that that can sit right down inna the milk and suck up all of that nice and juicy thing weh a gwaan fi the pigtail and the beef. Alrighty, so we a go just cover this now, guys, and allow it. Yeah, man, fi continue fi cook, man. I eat this, yuh know. We deh pon the outside, mash up some stew peas. Alright, guys, mek we check in back with the pot and see wah a gwaan now. See him deh? A him that, yuh know. So chicken foot look, it don't tek the color of the peas yet. But don't watch that, guys. As soon as I am through with this, you're gonna see how delicious this is. It's gonna look delicious and it's gonna taste delicious. And yuh know Ozzy wi gi yuh him 411, 'cause yuh know him is a man weh nuh ramp. Alright, so I dash some more coconut milk. And guys, you can use water to cook this, alright? Don't watch the fact that I am using coconut milk. It's because I use two small native coconut. So I get a lot of juice, yuh know? So I'm just utilizing it. So mi just a go cover back dat and allow to continue to cook. Yeah, man. Alright, guys, so di coal need fi shake up, so mi haffi call Ozzy again. Nah, let go mi business, brother. But mi try nuh call him still. Mi try nuh. Hey! Hey! Guys, you're going to see how often you see him in the video. I try not to disturb him. Mi nuh know how true dat is, but let mi tell yuh something. Yuh can nuh call as much, but a one time when yuh call. When? When yuh want mi call, baby? A little children in England know dat time deh. Babes, when yuh want mi call? A little children in England. No, remind me. Could I get some more coal, please? Coulda dash out, brother. Oh. But I ship mi a captain, yuh know. Okay. Yeah, man. Yuh care mi a do inside. Very important for dat part. Well, eh? Yeah, something else, yuh know, trust mi. Yuh sure yuh mother tell yuh seh empty bag can't stand up? Yuh never hear dat yet? And guys, him a do some work, yuh know, so him have all right. Sound like yuh please a work, yuh know. Bragging rights, brother. So mi haffi full up him belly. Yeah, dat a one a my wife, what dem call it, love language? Act of service. Oh, Lord. So, yuh haffi know yuh queen, yuh know, yuh haffi know yuh queen. Yuh know yuh queen, yuh can't serve her. It's like us, yuh know. Straight. One a my love language a sweet food. It's a love language like that. Yeah, so she always in the kitchen. Yuh know? One woman can't tell mi it's true peace. Jesus mercy, baby. What are that, babes, babes? Talk it as it is. Yuh mouth, Jesus. When yuh confident and yuh happy, yuh have, yuh talk anything. Alright, let mi give unu a look inna di pot. Can yuh lift di cover, please? Let mi show dem what's going on there. I don't know if I need to put any more water. Alright, so di coal just shake up and things, so yuh know it nuh start boil up back yet, but yeah, man, it's getting there, looking good. Let mi tell yuh if I get, let mi taste a piece. Which piece yuh want? A piece. Babes, which piece now? All of a sudden, yuh become blind. A three time point pon di one piece. A piece deh four time now. Which one? See it right inna di corner deh, so dat a call mi name. This one? Yes, man. Ah, Jesus. So mi love my wife, yuh know. Nobody show this pon camera. People. Di meat hot and yuh eat di meat. Him put everything inna him mouth and a wash off him hand. Alright, guys, so through Ozzy him get di meat, him gone with di meat and cover di pot, but you guys can see that I need some more water. So this is the last of my coconut water I'm gonna add to the pot. So mi a dash out everything. So if this nuh cook now, you guys going see mi a add some water to it. Yeah. Chicken foot a catch it color. Yeah, man. Alright, so stay tuned, man. Jamaican stew peas. And we a cook this straight with di coal. No pressure. No pressure. See, babes, yeah. And nyam up di piece. Chip. What happen now? Alright, my people, yuh know yuh can't have stew without your what? What, babes? Spinach dumpling. Alright. So let's get right into it now. Dat look like it too much? No. Dat good? Good enough. When I can peel back. Empty out everything out of di bag and di breeze a blow too, yuh see, people. Alright, we a dash in a little water and we a go mix this up. And we a go right over di pot. Go dash in a little spinners, yeah, man. Can't have yuh stew without yuh spinners, brother. Spinners haffi inna it. And I don't want spoil it 'cause mi can't bother fi go back inside. Shoulda make yuh proud do it dem. So why yuh never do it, babes? Busy working, working, working. Right. Right. That's what I thought. So I'll just continue to tip my little water. Yup. Until it is good. This look like it, yuh know. A little more. Dat a when a yuh a need it. Already, this ready, yuh know, mi people. Are you seh so? Mi nah ask my husband. Mi a tell yuh, him seh, "Want a little more water?" Mi a tell him seh it ready. Just wet yuh hand and wet it pon di flour. A it dis, people. It's a big old a something yah mi mix wid a likkle flour, yuh know. So come, wi a go over di stove yah now. A it dis, people. See it yah? Dis a wi dough. Yeah? Over to di stove. A it dis, people. Look like mi waan ice him down. Look like yuh waan ice, babes. Yeah, man. Oh, weh get so red? A stew peas. A because it never simmer down. It simmer down now. Alright, mi a go tip a likkle water yah now. Yeah? Stew peas, bredda. It just simmer. Stew peas haffi have whole pot gravy, yuh know. A it dis, man. Just a likkle bit a water dat wi need. Yuh nuh see di gravy? Yuh know mi like yuh pot though. Why? Every time come something a call mi name. Something a call yuh. Wi a season dis up now, people. Yuh see one a call mi name? Which one? This one a call mi name, sir. Baby, nuh bother wid dat, yuh know. Nuh bother wid dat, mi a beg yuh. Nuh bother wid dat. Yuh know mi never put no spoon or nothing inna yuh pot. Everything come out a yuh tek out yuh gi mi. Because yuh cow mi down. Mi? Don't do dat. Spinners all over now wi pot yah now, people. Cyaan have wi stew without Without spinners. Without di spinners. Yeah, man. Yuh mek dem big though. Dem big? Dem nuh have di pro pon it, babe. Yeah, yuh shoulda roll in, yuh know. One a dem coulda mek two. Wi a drop in wi seasoning now, people. Boom. Alright, people, so wi a go deal wid di season, wi earth season. Yuh know, yuh notice mi have two pepper. I'm going burst one for it to flavor the pot. With fresh springtime, wash and all, scallion as well, wash, so wi just a go give it a likkle heat up. Mi nuh know if mi husband a go ask mi di famous question, him always ask mi. Ask him no question. Yuh lucky. Come, wi a go over di pot yah now. Think mi cyaan cook stew peas. But mi ask if yuh cut up, yuh know true. If mi cut up what? Scallion. Alright, a it dat, mi people. Yuh know, mi cyaan leave out again. Yuh know, mek a guess and tell mi, mi people. Yuh smell di coconut milk, babe? Very. Jesus. Mi pimento, pimento berries. That is a must, mi people. Alright, a wi dis, yuh know. And wi just want dis to simmer. Sure nuh want ice? Season. What? Sure nuh want ice? Oh, I thought yuh said taste. Oh, mi stop begging now, man. Why? Mi nuh blind no more. And yuh a go eat now, so yuh nuh haffi beg, eh? Yeah, man, I just go run back, mi a check out peas. Alright, people, wi a go allow dis to simmer and suck in all a dat nice earthly season deh weh wi just dash inna it. Alright, so, yeah, babes, yuh can ice him, man. Man. A it dat, yuh know, people. Can ice up yah now. Lovely. Simmer. Mek him simmer and mek di pepper. Mi haffi burst one pepper, yuh know. Mi know yuh nuh like spicy food, baby, but trust mi. So yuh see, people, yuh haffi compromise again. I'm not making it too spicy. Ah, daddy. Not too spicy. Can yuh have pepper? Yuh have pepper inna it? Alright, yuh sure yuh nuh cut it? No, it not even, di pepper workless. Big and workless, although a Scotch bonnet. How mi fi seh dat bout mi big bwoy? Bums. Both land people, as mi husband woulda seh. How yuh song go now, baby? Yes, see bout land. Yes, see bout land. Dis a bout a nah carry no cali weed, man. Whoa. Cali, what is cali weed? Is it ganja? Yuh a gwaan like yuh nuh Jamaican. Yuh nuh haffi smoke if yuh know weh dem a talk bout. Ganja, right? Right. Ganja is cali weed. That's right. Dat nuh dat mi seh, baby, mi seh ganja. A di cali weed. Dis alright? Put one more spoon, baby, man. Yuh know yuh like embarrass mi. No, I just want to know. If yuh cyaan eat half tonight, yuh know, just stay till a morning. Okay. 'Cause a stew peas, yuh know, people, so. It have enough fi catch mi. I don't know where it go on, so stew peas. Yes, mi people. Both land people. Di both land. Yes, it boat land. Right inna di Myers dem backyard a weh it land. Alright. Mi like dat. Mi like dat, baby. No, honestly, mi like dat. Right inna di Myers dem backyard a deh so it land. Mi like dat. Yuh see dat piece, for dat piece a lyrics, yuh need an extra piece a meat. Lordsy, lordsy. Just fi dat, baby. Baby, just fi dat. A lot a time people chat whole heap a foolishness and get big pay. A true, yuh know. And a big lyrics dat. Yeah, man. So now fi di star a di show, people. Bwoy. Star of the show. A it dat, mi people. It look like something yuh can tek up and run away wid it. My husband favorite, so mek wi dash out di thyme, 'cause it done do di work already. Yuh smell di coconut milk? Woo! Long time. Long time. And people, I don't put no salt, I don't put no nothing. Di pigtail flavor everything. Yuh nuh need fi add nothing more, some earth season, people. Pigtail flavor up everything, baby. So yuh want yuh chicken foot too, right? Just a wonder weh it deh too, yuh know. And yuh go want yuh beef, so. I want mi, Tek out him beef. No, no fi beef, yuh know. Just gi mi pigtail and chicken foot and whole heap a gravy pon di rice. Never hear no beef thigh, people. And mi want thigh to yuh. So, do I have to throw the gravy on the rice, or could I just put it at the side, baby? No, no. Jamaican want it pon di rice. When yuh do presentation now, yuh can put it at di side. Den nuh presentation dis mi a do, baby. Do presentation wid yuh plate. Jesus mercy, alright. Little bit though. Alright, guys, so we're having some lettuce alongside our nice, lovely stew peas inna di day here. So, Ozzy a go pray as usual, and what we are having for juice is some jelly coconut. Wi get up a mama. Dat one yah look like a coconut, but no, baby, it look so. Water in it though. Full a water, 'cause dem full a water, man. Can deal wid dat afterward. Full a water. Alrighty, so Ozzy a go pray now. Heavenly Father, we crown you King because you are a King. We call upon your name because you are worthy to be called upon. All things that have provided, it cometh from you, Lord. At this present moment, Father God, we just want to give thanks to your blessing towards us. As we gather once more, recognizing whatever we have is only because it was given unto us by you. Lord, we thank you for our fellowship. We thank you for the love that we have for each other. We thank you for the love that you have for us. We thank you, Lord, that we are in our sound mind and can recognize that, Abba Father, we need to thank you for every blessing. And as you continue to bless us, we just want to thank you for what you have placed before us this present moment and put it to you and say, "Thank you, Lord." We know that it will bring nourishment and strength to our body. And as we continue to gain health and strength in our body, we will continue to glorify your matchless name. We tell you thanks for all the plan that you have for us. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Alright, people, nuh know my husband can't wait. Him just want dismantle up di plate. People, don't cook this unless a native coconut yuh have. Coconut. Oh my God. It's a 6 months baby, lick mi out a park again. Cricket now. And fi all who nuh understand cricket, alright? Basketball, three pointer. Netless. Alright? Who still nuh understand dat football? Goal. Pigeon corner. Can't miss. Yuh bad. Guys, thank you for watching. Thank you for sticking and staying with us. Thank you for subscribing, guys. Please like the video. It helps the channel to grow. So please to like the videos, guys. Alrighty. The fact that you want to see more of us, just continue to like and comment. Thank you for your time. We do appreciate it. Ah, yuh so nice. See leather deh, guys. Ozzy a work round a back. But him haffi come eat him food. 'Cause unu know him stay. And this a mine. So I'll just dive down into it. The coconut milk, man. Oh my Lord. Something to die for. So you think I was lying? I know, babes. I know. Wow. Bye, people. Anyway, my husband chopping the jelly, guys. We finish eat. Yeah, man, food shot. When mi seh shot, mi mean shot. Baby, cold badder than pressure cooker. Yeah, man, but yuh haffi have patience. Ah, why? Guess why? Why? A nuh egg yuh a fry. People, see it over here so. See my husband plate there, people. Yuh see how him eat? Why yuh do that? Why what? See my own. I'm showing mine. Yuh eat off your own, but mi still a Him nuh finish eat, but him want something fi drink. Him a chop jelly fi drink, people. Eat as much as you and fast as you. Okay, anyway, bye guys. We're gonna dive into this jelly water. Wash off wi heart. Alrighty.